Правительство sakagov.ru сайта билигин иһитиннэрбитинэн Стручков Алексей Александровиһы Россия президенин иһинэн Саха Республикатыттан бастайааннай бэрэстэбиитэлинэн аныырга ыйаах таҕыста. Онон правительство бэрэстээтэлин бастакы солбуйааччытын дуоһунаһыттан босхолонно, ыйааҕы президент Егор Борисов баттаата. Бүгүн правительство председателя Галина Данчикова экономическай сэбиэт мунньаҕын салайан ыытта. Мунньахха икки боппуруоһу ырыттылар. Бастатан туран, 2013-17 сылга Дьокуускай куорат социально-экономическай сайдыытын тосхолун дьүүлэстилэр. Киин куорат 5 сылга сайдар саҕахтарын чопчулуур докумуон түөрт араас түһүмэхтэн турар. Программа үлэ араас салаатын, бюджеты, инновационнай сайдыыны барытын хабан, киин куоракка олоҕу-дьаһаҕы аныгы таһымҥа таһаарыыга туһуланар. Уопсай үбүлээһинэ 263 миллиард солкуобайга тэҥнэһэр, салгыы экономическай сэбиэккэ Эбээн Бытантай улууһун 2016 сылга диэри сайдыытын программатын ырыттылар. Социально-экономическая программа основном сыала задача диэн тыа хаһаайыстыбатыгар биһиги билигин тутан олорор сүөһү ахсаанын, таба ахсаанын, ылгыбыт ахсаанын кыччаппакка өссө сорох-сорох өттүгэр эбиилэри киллэрдибит. Итини таһынан оттон биһиэхэ бу дьон олоҕун дьааҕын тупсарыыга уонна сайыннарыыга бу жилищно-коммунальнай хаһаайыстыба өттүттэн эмиэ бэдэрбэх үлэлэр былааннар киирдилэр диэххэ наада. Ол курдук биһиэхэ улууспут центрыгар түөрт улахан котельнай тутуллара сабаҕаланар. Итини таһынан биһиэхэ билигин эмиэ бу республикаҕа тутуллар 100 десяттан 75 миэстэлээх десят тутуута былааннанар. Бүгүн Россиятааҕы тулалыыр эйгэни харыстааһын сылынан аһаҕас аан күнэ ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ государственнай экологическай кэтээн көрүүгэ уонна хонтуруолга сыһыаннаах боппуруостарга идэлээх дьон сүбэ-ама биэрдилэр. Ону сэргэ бөҕү сыыһы хомуйуу кыһалҕатын таарыйар ууну ыраастааһын туһунан ыйытыыларга хоруйдаатылар. Иһэр уонна туттар ууну хайдах ыраастыыбыт, көмүс хатырыктааҕы хайдах дэлэлтэбит, ону тэҥэ сир-уот салгын киртийиитин, радиация тарҕаныытын хонтуруоллааһын. Айылҕа харыстабылын министерствота тэрийбит аһаҕас аан күнүгэр ити курдук элбэх ыйытыы киирдэ. Раиса Тимофеева бүтүн бөһүөлэк аатыттан суруктаах кэлбит. Кини этэринэн, үс сыллааҕыта Хаҥалас улууһун Тиит-Арыы бөһүөлэгэр карьер оҥоһуллан тулалыыр эйгэҕэ дьон-сэргэ олоҕор улахан охсуулаах буолбут. Бу мин дэриэбинэм олохтоохторугар тааһынан тыыныы тыынан олороллор уонна уу киртийэр уонна бу айан суолбутун кинилэр олох бүөлээн эрэллэр. Аһаҕас аан күнүгэр туһааннаах специалистар салаа-салаанан арахсан сүбэлээн быһааран биэрдилэр. Ол иһигэр экологическай кэтээн көрүү итиэннэ хонтуруоллааһын хайдах ыытылларын кэпсээтилэр. Ураты харыстанар территориялар уонна Орто дойду зоопарка сайдар тосхоллорун туһунан иһитиннэрдилэр. Маныаха үгүс киһи радиация тарҕаныытын уонна уу састаабын кэтээн көрүү туһунан интириэһиргээтэ. Улуустар, нэһилиэктэр уонна оскуолалар даҕаны чааһынай ханнык баара киһи бэйэлэрин иһэр ууларын качествотын билиэхтэрин баҕарар буоллахтара ол ууттан пробаланнар биһиги лаборатория тиксэрэллэр. Ону биһиги анализ оҥоробут уонна ол түмүгүн оҥорон ыытабыт. Тулалыыр эйгэ чөл туруктаах буолуутугар быйылгы сылга хаһааҥҥытааҕар да киэҥ өрүттээх үлэ барда. Ол иһигэр экологическай акциялар, түмсүүлэр тэрээһиннээхтик буоллулар. 200 тыһыынчаттан тахса киһи маассабай хамсааһыҥҥа көхтөөхтүк кыттан олорор түөлбэтин хомуйда. Былааннаах үлэ өссө биир сүрүн туһаайыыта экологическай хонтуруолга уонна кэтээн көрүүгэ уурулунна. Алмаас хостуур АЛРОСА территориятыгар нефть-газ хостонор сиригэр, оны сэргэ көмүс хостонор бу Өймөкөөн оройуонун диэки эмиэ биһиги улахан күүстээх үлэни ыыттыбыт. Бу үлэлэр дальше салҕанан барыахтара. Биллэн турар, барыта үчүгэй буолбатах, киртитии промышленность өттүттэн тахса турар. Ол онуттан тула өттүттэн Бары туох бар сокуон күүһүн туһанаммыт биһиги туоратыахтаахпыт. Бүгүн кэлбит дьон туһанаах специалистары кытта ирэ-хоро кэпсэттилэр. Аны таһынан нэһилиэнньэҕэ экологическай үөрэхтээһин буолла. Дьиҥэр, сир ийэни харааннааһын хас биирдии киһиттэн тутулуктаах. Ол быһыытынан маннык хабааннаах нэһилиэнньэҕэ өйдөтөр, сырдатар көрсүһүүлэр инникитин аны улуустарынан ыытыллыаҕа. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Чурапчы улууһун полицейскайдара арыгылааһыны утары охсууга ураты болҕомтону уураллар. Участковай инспектордар сыралаах үлэлэрин түмүгэр арыгынан сокуону кэһэн туран эргинэр дьон ахсаана аҕыйыр. Общественнай бэрээдэги араҥаччылааһыҥҥа дьулуурдаахтык үлэлиир дьон туһунан биһиги корреспондеммыт Лена Дьячковская материалыгар көрүн. Көҥүлэ суох арыгынан эргинэр биддилэн киһини сокуон хараҕынан боччуйуу үлэтин участковайдар эмиэ сүгэллэр. Точка диэн ааттанар күннэри-түүннэри арыгыны сокуоннайа суох атыылыыр сирдэр ханна баҕарар бааллар. Саха сирэ хаһыакка бүтүн балаһанан бэчээттэммит Чурапчы биир точкатын хаһаайына сыл устата тоҕуста ыстырааптана сырытта. Полиция онно олохтоох дьаһалта холбоһуктаах эриэйдэлэрин түмүгэр да тутулла сырытта, дьон үҥсүүтүнэн бэрэбиэркэлэнэн харытыттан да харбатта. Ол ахсын полицейскайдар административнай протокол толорон суут көрүүтүгэр ыытан истилэр. Кыһыылааҕа, кыра суумалаах ыстыраабы төлүү-төлүү точка хаһаайына өрө баран эрэйдээбитэ элбэх. Билигин киһи кырбааһыннаах дьыалаҕа уорбаланан эрэ тохтообут чинчилээх. Накаастабыл миэрэтэ кыратын билэн тураннар, соруйан итинник буруй кэһиитин таһаараллар. Ону мин санаабар итиннэ накаастабыл миэрэтигэр уларыйыы киирэрэ буоллар, баҕар дьон тордунуо этэ. Ханнык да административнай кодекска көҥүлэ суох арыгынан эргинэр бидилээн киһини накаастыыр чопчу статья суох эбит. Ол иһин аҕыйах суумалаах ыстыраап дуомун төлүү-төлүү туочукалар көҥүл көрүлээн, дьону арыгылаттар үлэлэрэ-хамнастара күөстүү оргуйар эбит. Сокуон бүтэҕэһэ хаһан көнөрүллэрин кэтэһээччи элбэх. Общественнай бэрээдэги араҥаччылааһыҥҥа өр сылларга үтүө дьулуурдаах түгүлэлиир тыа сирин полицейскайа Вероника Иванова итинник баҕа санаатын кытта сөбүлэһээччи элбэх. Лена Дьячковская, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Хоту улуустары ититиинэн хааччыы салҕанар. Үөһэ Дьааҥы улууһугар быйыл 9 модульнай хочуолунай үлэҕэ киирдэ. Маннык тутуу Остуолба нэһилиэгэр эмиэ ыытылынна. Альбина Павлова улууска ЖКХ үлэтин сырдатар. Дьааҥыларга уонунан сылларга олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын кыайтарбатах кыһалҕалара ыар сүгэһэр буолан кэллилэр. Кэнники үс сылга бу хайысхаҕа улахан хамсааһын тахсан, улууска 9 саҥа модульнай котельнай үлэҕэ киирдэ. Урукку өттүгэр Баатаҕай, Верхоянскай, Эһэ Хайа олохтоохторо эрэ толору хааччыллыылаах дьиэлэргэ олорбуттара. Онтон билигин Боронук, Адыаччы, Сайдыы нэһилиэктэригэр олорор дьиэлэр киин ититэр системаҕа холбонон, тыа сирин үлэһит дьоно оһох оттор, мас бэлэмниир түбүктэртэн босхолонон, бэлэм сылаас дьиэҕэ олорор кыахтаннылар. Бу отопление быыл киирэн нэһилиэк аҥарыгар хайаата почти сылаас киирдэ. Дьаха дьоннорго бу тата отопление киирэлигин атын үлэлээн кэлээт сразу тыаҕа баран мас кэрдэн хайаан дьиэ кэлэн мас хайытаан. Бу отопление дьиэбит сылаас. Бу күннэргэ Остуолба нэһилиэгин олохтоохторугар биир ураты күн буолла. Ол курдук ааспыт үйэттэн ыла туруорсубут баҕа санаалара туолан, типовой котельнай үөрүүлээх аһыллыытын сиэрэ-туома ыытылынна. Би улууспутугар бу тыа сиригэр бастакы хаҥа үрүннээн хаҥаллыы тутуллубут котельнай бастакы буолар. Оннуттан бу би үөрэрбиттин уонна быйыл түөрт котельнай киирэриттэн бэйэхэ бастакы киирдэ. Ононтон үрүннээн улаханнаан кини Суос объектара барытын хапта. Чаана дьиэлэриттэн ылан көрөр буоллахха түөрт ыалга киирдэ уонна аҕыс муниципальнай четырехквартирнай дьиэҕэ киириэхтээх. Ол онтон биэхэ улахан үөрүү буолар. Хоту сиргэ сыл түмүктэниэр диэри өссө икки саҥа котельнай Верхоянскай куоракка уонна Эһэ Хайа бөһүөлэгэр үлэҕэ киириэҕэ. Дьааҥылар түбүктээх олохторун чэпчэтэр хамсааһын салҕанан, эһиил аны Сартаҥ курдук ыраах сиргэ модульнай котельнай тутуллуоҕа. Альбина Павлова, Саха телевидениета, Остуолба, Баатаҕай, Дьааҥы. Холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэрин баһарытына сэтинньи 16 күнэ толерантность күнүнэн биллэрилэн турар. Бүгүн Өксөкүлээх Алексей аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр араас омук норуоттарын сыһыаннаһыыларыгар аналлаах төгүрүк остуол ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ Ураллаах федеральнай университет профессора Таптык Керимов Национальнай культурнай общественнай түмсүү чилиэттэрэ, студеннар, преподавателлэр кыттыыны ыллылар. Төгүрүк остуолга араас норуоттар бэйэ-бэйэлэригэр ытыктабыллаах сыһыаннарын, кинилэр бырааптарын туһунан кэпсэттилэр. Маны таһынан бу күн норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр араас омук литератураларын библиотеката аһылынна. Хас биирдии омуктарга аналлаах литератураны, ону таһынан бу кинилэр традицияларыгар, бырааһынньыктарыгар сөптөөх кинигэлэри мустубут уонна буоллаҕына бу кинилэр төрөөбүт дойдуларыттан Татарстантан дуу, Алтайдан дуу, Тываттан дуу кэлбит литературалар бааллар. Онон буоллаҕына бу библиотека бу биһиги омуктарбыт бэйэлэрин культураларын, бэйэлэрин традицияларын үөрэтэллэригэр туһалаах буолуо дии саныыбыт. Орто Халыматааҕы корреспондеммыт Александра Хабытчарова таба иитиитинэн булдунан утумнаахтык дьарыктанар ытык кырдьаҕаһы Николай Шадрины кытта көрсөн тыа сирин олоҕун-дьаһаҕын инникитин туһунан кэпсэттэ. Кэлэр материалы көрүн. Ханна да дьон-сэргэ ытыктыыр, сүбэ-ама оҥостор кырдьаҕастара баар буолаллар. Биир оннук киһиннэн Эбээх нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа Николай Шадрин буолар. Николай Иванович тэлгэһэтигэр табаларын ындыылаан, тайҕаҕа бараары турарыгар түбэстибит. Барыта биэс сиргэ үүтээннээхпин. Бу сиргэ-уокка элбэх киһи үйэ тоҕоро сылдьыбыт сирдэрэ саха дьоно. Наар сахалар кэлиэхтэрин инниттэн. Онно сылдьан бараммын мин кэннибиттэн ким да сылдьыа оҕо диэн саныыр ыарахана баар. Ол иһин саатар биирдэмэтэ сынньана көрүдүү таарыйа диэбит курдук оҕолор кэлэ сылдьаарыллаар диэммин хамныыр-имниир эрдэхпинэ үүтээннэри тутулааҥҥа ситимик аҥаар курдук буола-буола. Онон условия син баар соҕус. Онон да бэйэм сылдьабын оттон үс балаакканнанан сылдьар кыах суох. Годы не те. Ыраах айаҥҥаттан аары турар алта таба нэһилиэккэ урукку биэс сүүстэн бүтэһик кэриэтэ хаалбыттар. Онуоха таба кыыл эстэн эрэриттэн Николай Иванович хараастарын биллэрэр. Сэттэ уонугар чугаһаабыт Николай Иванович Абый кыраныыссатыгар Индигир эбэ салаатыгар тиийэр санаалаах. Бу курдук кырдьаҕас булчут табаларынан көтүтэн Саҥа дьылга эргиллэрдии ыраах айаҥҥа турунна. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма. Саха дэтэр аналым диэн ааттаммыт республика культуратын үтүөлээх үлэһитэ самодеятельнай композитор Марфа Данилова Хатыҥай ырыаларын хомуурунньуга күн сирин көрдө. Эдэр эрдэҕиттэн ырыа үрдүк аналыгар сүгүрүйэн үгүс матыыбы айан таһаарбыт композитор 160 ырыата барыта бу кинигэҕэ түмүллэн киирдэ. Композиторы кытта Нюгена Егорова көрүстэ. Былырыын Марфа Данилова аҕа сааһын туолуутугар Мэҥэҕэ Хатыҥнаах диэн сиргэ күн сирин көрбүт айар дьоҕурдаах Далбар Хотуҥҥа Хатыҥ Ай диэн ааты сүрэхтээбиттэрэ. Композитор 160 ырыата түмүллүбүт «Саха дэтэр аналым» диэн хомуурунньугар ылбаҕай ырыалара нуотаҕа түһэриллэн киирдилэр. Композитордарынан уонна концертмейстердэринэн барыта тупсарыллыбыт, обработкаламмыт ырыаларым элбэх ырыа киирдэ. Ийэ, таптал, хотугу кыраайга сэрии геройдарыгар анаммыт ырыаларын республика биллэр артыыстара Нигина Лина, Иван Степанов, Альбина Борисова, Нина Чигирева, Раиса Захарова, онтон да атын ырыаһыттар сөбүлээн репертуардарыгар киллэрбиттэрэ. Ырыа көрдөк ханнык ырыа түһүөхтээх киниэхэ диэн бэйэм ханыыбын уоластарынан истэм. Холобур истибит ырыаһыттарын буоллахтарына. Онно буоллаҕына Раиса Захарова кини уолаһа кылыһахтаах ырыаларбын ону киниэхэ киниэхэ анаан суруйбутум холобура. Ыра санаагынан илдьэ сылдьыбыт баҕатын хомуурунньук тахсыытыгар Марфа Тихоновна омуннаан эттэхпинэ, сааһым тухары үлэлэстим диэн кэпсиир. Саас ырааттан он билиин хайдах эрэ. Дьэ эдэрдэр ыллахтарын наада дии саныыбын билиин. Дискэ оҥоруохпун баҕарар этим. Ырыаттар, ырыалары боҕонор бааллар. Сэрии аас-туор сылларын уҥуордаан эйэлээх олоххо биэс сиэн, түөрт хос сиэн эйэҕэс эбэтэ Хатыҥ Ай саха дэтэр аналын толору ситиһэн, истээччилэригэр бастыҥ бэлэҕин ырыаларын хомуурунньугун уунар. Ньургуйаана Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут маннык көрсөххө диэри.